米多伦的罗米阿米阿，祈祷每一天。Ka sasilama patanagdag do pasualin no falujoy， 当要彼此帮助来兼顾信仰。Salikaka mapulong平安。Malatsay kita milayap do suar no kawas， 姐妹弟兄平安，我们一同领受上帝的话。I sakatusa Timoti sakatusa tsefang tusa puluh tusa tusir suarsa pikaput do tingarawai ko falujo milungutsay do pipahlama no tapang atamlaw amisaijer do motselay atlemak ato saka tanagtag no pitier ato saka ciulah ato saka rihalay no urib saan， 要跟那些心地纯洁、祈求主帮助的人一同追求正义、信心、爱心与和平。提摩太后书第2章22节。Salikakao I laluma no saopo no mituoray iraay aja ko tanagtagay ko singko salikaka ato rarimaay ko pitier salikaka。Nikaw rira o pakani ay ulah no falujo kita masasi paijer ta mangalef kunika raf-raf no falujo ita malatsay mitier to kawas。在信仰团体中，总有信心坚定的人，也有信仰软弱的人，但我们以爱心彼此劝勉，使我们在信仰上更多热忱，更加同心。Mi tolong kita， 我们同心祷告。Tapangao palatsayan ko falujo niam ta unanu ulah no falujo kami masasi hamham masasi paijer atau masasi tolon anan ko lemak ta soolin mangalef ko nika tanagtag no kiukay niam。 主啊，愿你使我们更加合一，让我们以爱心彼此相待，互相劝勉，彼此代祷。唯有这样做，才能使我们的教会更加稳固。Pakani I talamaan nay angangan no tapang ji Yesus Kristo mitolon. Amen。 Nanay mapalamet no kawas kiso， 愿上帝祝福你，平安。